Saraswati Devi Gauravani Prajapati Nirvishesha Jaya Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasati Gaura Jaya Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasati Gaura Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna, Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Krishna Krishna, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare This is a little bit longer. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare
Krishna Krishna Hare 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 Krishna Krishna Hare Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna
Krishna, Hare Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, good evening and welcome. こんばんは、ようこそいらっしゃいました。I think it's okay. I think they can hear. Why do you sit over there?
Hare Krishna one more time. もう一回、ハレクシナ。I've been asked by Shashika Prabhu to say some words. バイシャシェカさんにちょっとお話をしてほしいと言われましたので、And I would like to start by saying that we're very happy to be here. 今日ね、皆さんここにいられることがとても嬉しいと思っています。We were waiting for 1 year to come. ここに来るのに1年も待ってました。And we were very excited because we knew we were coming here. であなた方が皆さんがね、ここにこうしていらっしゃるということが分かってましたので、とてもエキサイトしています。We have good friends here. ここにはたくさん素晴らしいお友達がいます。The Hare Krishna movement is a blessing for humanity. ハレクシナ運動というのは人類にとっての恩恵です。祝福です。Because the Hare Krishna movement is exposing the Supreme Lord in its original form. ハレクシナ運動というのが最高主をそのオリジナルの姿で私たちに教えてくれています。We hear about God since we were born. で神というものについてね、その生まれた時からいろいろなお話を聞いていらっしゃると思います。I was born in a Jewish religion. 私はその開教の家に、ユダヤ教の家に生まれました。And God is exposed in the Old Testament in a bush or in a sound. でその私にとって神というものは、その旧約聖書の中でその音として、音の響きとして私のもとにやってきていました。But it was quite a surprise for me when I found out that God is a person. でも私がその神というものは本当は人であるということが分かったときに、とてもそれは私に驚きを与えました。It's a little difficult to understand how God is a person. 神が人であるということはどういうことかということを理解することはちょっと難しかった。But if you think about it, why not? でもよく考えてみれば、なんで人になり得ないのかという質問もありますよね。I am a person. 私も人間だ。All of us are あなた persons. 方もみんな人ですよね。How is it possible that the source of our personhood で私たちのこの人間という人という人の源が人間でないということなどありえましょうか。 doesn't have what we have? で私たちが持っているものを持っていない神などいるでしょうか。 We have form. で私たちにもこういう形があります。形があります。 We have qualities. 質もあります。 We have attributes or そして characteristics. 私たちのさまざまな特質もあります。 We have associates. で、こうやってみんなお互いに一緒になる付き合いもあります。So we have that and God doesn't have that. で私たちがそういうものを持っているのに、神がそれがないなんてどういうことでしょうか。 Being He the source of everything. で、神というのはすべての源である人なのに。So that is the first surprise. だからそれがね、私が一番最初に驚いたことでした。The second surprise was that I am not the face that I see in the mirror. 2番目の驚きは、私が鏡の中で見る自分は本当の自分ではないと知ったときです。Think about it, how we have so many identities. で私たちにはさまざまな本質、アイデンティティがあります。I'm a man. 私は男だ。So if I'm a man, I act like a man, I speak like a man, I dress like a man. だから男のように話して、男のように活動して、 I do 男の what ように men 話すと。 do. I do what men do. 男の人がやるように私は、ね、いろんなことをやると。If I'm a musician, でもし私がミュージシャンだったら、then what does a musician? He じゃあ plays ミュージシャンは keyboard, 何をしますか？ he plays other キーボードをやったり、 instruments, 他の楽器を奏でたり、 he sings. あるいは歌ったり。 But I'm also born in Israel. でも私はまたイスラエルに生まれました。 So I'm Israeli. だから私はイスラエル人です。 So I love the food of Israel. だからイスラエルの食べ And 物が I 大 love the 好き。 people of Israel. そしてイスラエルの人々も大 And 好き。falafel I like very much. ファラファラも大好き。 But I grew up since I was 2 years old in Venezuela.
でも私は2歳の時からベネズエラに住んでいます。So I am also Venezuelan. そういう意味で私はベネズエラ人とも言えます。And by the way, I have American passport. でも私はアメリカのパスポートを持っています。So I am also American. で、アメリカだからアメリカ人でもあります。I am also the son of my parents and the father of my son. で、私はその息子の子供であり、お父さんの息子でもあります。Who am I? じゃあ一体本当の私って一体何なんでしょうか？誰なんでしょうか？ Once, I think it was Prabhupada, correct me if I'm wrong. Prabhupada was saying to a child, was it like it was ある時、プラバパとね、その一人の子供に言っていました。our spiritual master said, "Where is your nose?" で、そのプラバパというのはね、私たちのスピリチュアルマスターですけれどもね、そ So の the 子 child 供に went, 花はお前の花はどこにあるかって言った。 he put his で finger, 子供はそうやったんですね。 "Where is your eye?" じゃあ、目はどこにあるのと。 Put the finger in the eye. そうやって目に手を Where is your head? じゃあ、頭はどこですか？ The head. 手にやって Where is your chest? チェストはどこですか？胸はどこですか？ Where are you? じゃあ、あなたはどこですかって言ったときに、 He didn't know where to put the 彼は finger. どこに自分の指をさしていいかわからなかった。 So, where am I? じゃあ、私は一体どこにいるんでしょうか？私というものはどこにあるんでしょうか？ And this is the second most curious thing that I discovered. Not only that I am not this body, で、それが2番目に私が見つけ出した驚くべきことの一つです。もし私がこの体でなかったならば、 but I also have been in many other bodies. で、私はこの肉体だけではなくて、他にもいくつもの体を持っていた。 So maybe I was born in Takayama. もしかしたら昔高山に生まれたかもしれない。 Maybe I was born in Africa. アフリカに生まれたかもしれない。 And my mother had a big afro. 私のお母さんが大きなそのアフリカ人のね、 And I 髪 had の a 毛に big, してたかもしれない。 thick lips. そしてその大きな熱いね、唇を持ってたかもしれない。 And I was playing drums, the congas. で今後ドラマをね、ドラムを叩いていたかもしれない。 And my flag, my food, everything was African. で、私の旗もね、私の食べ物もすべてそのアフリカのものだったのかもしれない。 And at that point, I was African. で、その時には私はアフリカ人だ。 But one single verse of the Bhagavad Gita, しかし、バガバドギーターのたった一つの説の中で、 which is the main book we study, その本は私たちが勉強する一番大切な本です。 clear out all my doubts about life. その本が私が持っていた疑いをすべて晴らしてくれました。 That me inside this body have gone through the body of a child, to the body of a youth. Now I am in the body of an old man, and after death I'm going to another body. で、その中で言われているのは、この私というものは最初はこの小さな赤ん坊の体を持ち、それから少年になり、青年になり、そして成人になり、今のような年寄りの体を持つと。そしてやがてはそこから抜けてまた別のところに行くというふうに書かれている。And then the problem, the existential problem about justice and freedom and love was also resolved. そうすると、その正義とかね、愛とか、そういう問題っていうのは全て解決するんですね。Everybody enjoys or suffers the result of one's own actions. 全ての人々は自分のした活動の結果というものに苦しむか、それを楽しむか、そういう状態にいます。So, this is the greatest gift of all. だからこれはその全てのあらゆるギフトの中でも最高の贈り物と言えます。Raja Vidya Rajaguyam Pavitramidam Tamam. It's the most purest of knowledge. そして最高に最も純粋な知識です。And can be experimented そして practically. それを実践的に自分が体験することもできます。
And the scriptures, the Vedas, confirm this fortune. で、ベーダの文献では、その幸運を確証しています。When it says Kona Bhagyavanji Bhagya means fortunate. How fortunate is that we can sit here and we can speak about this because we didn't know this before. で、こういう昔前に知らなかったことをね、ここでこうやってみんなで座って、こういう話をできるというのは、どんなに幸運なことか。という意味ですね。It is our joy to share with you what we have inherited. ですから私たちに伝えられたことを皆さんと一緒にここでシェアできるということは非常に私たちにとっても嬉しいことです。It would be very selfish to have such treasure and not share it. そのような宝を持っていながらそれを皆さんとシェアできないというのは非常にわがまま、自分勝手なことだと思います。And with these words, I would like to introduce my spiritual instructor, Vaisheshika Kiratn. で、これで私のお話は終わりますけれども、私の精神的な師であるバイシャシェーカ・プラブーをご紹介します。It's nice to be back here in Okinawa. また沖縄に帰ってこられてとても喜んでいます。My name is Vaisheshika Das. 私の名前はバイシャシェカ・ダス。バイシシェカ・ダスです。And this is my wife, Nirakula. で、こちらにいらっしゃるのが奥さんのニラクーラさん。And my God brothers and sisters. そして私のゴッドブラザーとゴッドシスターですね。We travel together. で、私たちは一緒に旅をして、and we enjoy life. で、そうやって人生を楽しんでいます。Because we're always engaged in chanting. で、私たちはいつも一緒に一緒に唱えてるんですね。Hearing from the Bhagavad Gita. バガバドギーターの話を聞いたり。Having the best kind of food there is on the planet. でもこの惑星でも最高の食べ物をいただいたり。We get flowers. こうやってね、花束もらいますね。And we're very happy. だから非常に幸せです。The real situation of life is to be happy. 人生でみんなが求めている本当の状況っていうのはやっぱり幸せになりたいということですよね。There's no reason to be happy. We just are happy because we're part of the Supreme who's eternally happy. 幸せになるにはその理由なんていらないんですね。私たちは本当のその幸せを体現している神様の一部であるからこそ幸せそのものなんですね。Of course, even in the happy life that we all have. 私たちが持っているようなハッピーなライフがあったとしても、and that you also have. あなたたちも多分そういうものを持っていると思いますけれども、there are also many problems. さまざまな問題もありますよね。Has anybody noticed that? そういうこと分かる人いますか？ Anyone? One, two, just two people. Three, 自分の生活には問題があると分かる人。five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12. So the teachings of yoga tell us that we live in a world that it's a little complex. ヨガの教えの中では私たちに住んでいるこの世界にはちょっと複雑なこともある。Although we're spiritual beings, 私たち自身は精神的な生き物ですけれども、we live in a material body. 物質的な体を持って生きています。So we have to deal with a dual reality. だからその矛盾した状態で生きていかなきゃいけないんですね。So there are basic principles of yoga through which we can live a more balanced life. だからヨガの原則というものがあって、そ
のヨガの原則というものは、そういう矛盾した中でどういうふうに調和して生きていくかということを教えてくれています。And that help us to be more in touch with our spiritual side. そして自分の精神的な局面というもの、それにさらに近づくためのものです。So one of the basic principles is a very simple one. その原則の一つというのはとてもシンプルなものですね。Actually, the principle itself is で simplicity. 原則そのものがその簡素ということですから。This is mentioned in the yoga teachings again and again that you should live a simple life. でそれはヨガのね、本の中にも何回も書かれていますけれども、そういう簡素な生活をしなきゃいけないということが言われています。So I have a few thoughts to share with you about simplicity. その簡素ということに関していくつか考えていくことをお話ししたいと思います。And I'm hoping that at least one of them will stick with you and you'll be able to take it with you. そのいくつかお話しするうちで、その中の一つでもいいからあなたの心の中に残って、そのことをちゃんともうお家に帰ってもずっと思い出すことができるようにと願っています。But before I make a few points, でそのいくつかのポイントを言う前に、I would like to hear from you why you came here tonight. 皆様からなぜ今日ここにいらしたかということをちょっとお聞きしたいと思います。But I don't want you to tell me. でも私にその話をしないでくださいね。I'd like you to tell the person next to you. あなたに座ってるお隣の人に言ってください。And that person can tell me what the other person said. で、その隣の人が、じゃあその自分の隣の人が何て言ったかということを私に伝えてください。So if you could just take 1 minute to turn to someone next to you and tell them the reason that you came here tonight. でちょっと1分間だけね、その隣の人になぜ今日ここに来たかということを言ってください。It'll be very interesting. とても面白いと思いますよ。And I won't call on everyone, I'll just call on a few people, but please go ahead and share with someone next to you why did you come here tonight? 隣に座ってる人となぜ今日ここに来たかということをシェアしてくださいね。全員の理由は聞きませんけど、何かということですか。You can hear me, raise your hand. ご挨拶さんの声が聞こえる人は手を挙げてください。で、私のことが聞こえる人は手を挙げてください。はい、私のことが聞こえたら手を挙げてください。Okay. Why did you come here? はい、どうして今日来ましたか？ Yes. みんなで今日一緒に過ごしたら楽しいだろうなと思って来ました。I came here thinking that if we can spend the time together, it'll be a lot of fun. Nice. She said, right? と彼女が言った。いや、と私が言った。私が。What did she say? Same thing. Okay. はい。
Someone else tell what the person next to you で、 said. 隣の人が言ったことを言ってくださる人いますか？神様の一部である人のためになることがしたいって思って、そういう機会があったらたくさんしたいっていうことで来てくれました。Okay. I came here to serve the person who is a part of God. Nice. Thank you. And she said, Oh, Sheila said she came here tonight to sing the names of God together with others. 皆さんと一緒に神様の名前を一緒に歌うために来ました。And to deepen that experience. そしてその体験をより深めるために来ました。I have another speaker in my room, that portable one. We're having trouble with this microphone, so they can't hear online when I'm speaking. So we might have to have some like that. Okay. They can hear, just not very well. ちょっと今マイクロフォンの調子がおかしいんで、すいません。ちょっと。So I'm going to tell ways in which to develop simplicity in one's home, in the mind, and in the heart. そして自分のそのお家の中で、そして自分のマインドの中で、そして自分の心の中でどういうふうにしたらその簡素になることができるか、シンプルになることができるかというお話をします。The home, お家は mind, マインド、お家とマインドとハート。So, living in the home, the yoga scriptures say we should have a sacred space. で、お家に関して言うと、ヨガのその文献が言うには、その神聖な場所をね、持たなければいけない。Also, that we should live in an environment that's free of clutter. そしてうちがぐちゃぐちゃしていてはいけない。Because when we have many things that we don't need, it makes our mind very disturbed. でそのお家の中に自分に必要でないものがたくさんあると、それはそのあなたのマインドをね、こう邪魔するものとなるんですね。It is called visual noise. When there's things around that we don't need that are in our environment, it makes noise on a visual level. でその自分の周りにさまざまな自分の必要でないものがあると、それは視覚の騒音、ね、雑音というふうに言われています。So the yoga texts say, take things out of your life that you don't need and either give them away or recycle them. ですからヨガの本には自分のうちのその不必要なものというのをその自分の周りからね、やっぱりなくならせなきゃいけない。人にあげてもいいし、あるいはリサイクルしてもいいし。Nowadays, there are many things that we can collect and keep that we don't need. で今の時代というのはもうたくさんのものをね、みんな手にしていて、いろんなものが自分のところに入ってくる。それは不必要なものももちろんそうなんですね。And then it's possible that I can become the servant of all those things. I work very hard to maintain the things. でそういうものというものがあふれるところで、自分がものに使われてしまっている。そういうふうになっていることも、なることも可能ですね。We've noticed in California, in some of the biggest houses, that nobody's home. でカリフォルニアではね、もうものすごく大きな家がたくさんありますけれども、誰も住んでない家っていうのがたくさんあるんですね。Because to maintain the house,
and all the cars. One has to buy clothes and then drive long distances away in order to make money to maintain the house and the cars and the clothes. そしてその自分の大きなお家、素晴らしい車、そういったものを維持するために一生懸命働いてたくさんのお金を作らなければならないからです。And sometimes then only the dog stays home looking out the window at the beautiful ocean view while everyone else is out working. それでそのみんなね、そのうちに住んでる人は仕事に出なきゃいけない。で、うちにいるのはその犬だけね。で、犬が素晴らしいそのオーシャンビューの、海の見えるところでね、一人でそのお家に住んでる。そういう状態ですね。When I was 16 years old, I was able to move into a monastery and live for 13 years. 私は16歳の時にそのお寺に入ることができました。そしてそこで13年間過ごしました。And although I didn't have any money, お金もなかったけれども、and I could put all the things that I owned just in one small little bag. で、私の所持品をすべてね、その小さな一つのバッグにね、入れることができた。そのくらいしか持ってなかった。I felt very happy all the time. でもいつも幸せだと思ってました。Because I was able to think. というのは、そのいろんなことを考えることができたから。And my relationships with others became deeper. そして他の人との人間関係というものももっと深いものとなりました。Later on, when I became married and moved into an apartment, で、後にその結婚してアパートに入ったんですけれども、I remember being shocked that one had to pay rent for such places. で、そういう場所でね、レントを、賃貸料を払わなきゃいけないというのがものすごくショックでした。And then there was a telephone that also had required paperwork and I had to pay money for it. そしてその電話を引いたときにやっぱりいろんな書類を書いてそれに対するお金も払わなきゃいけなかった。And one thing after another, I realized that this is actually there's a lot of things to take care of. で、そうやって次から次へとね、自分がやらなきゃいけないことがたくさんあるっていうことが分かったんですね。So the Bhagavad Gita says, be balanced and remember not to let things control you. だからバガバドギータはその調和した生活をして物に支配されてはいけないというふうに言っています。Of course, Krishna doesn't say that things are bad. で、クリシュナはその物がいけないと言ってるわけではないんですね。It's really how you use them. で、それらをどういうふうに使うかということが大切であって。But if you don't need something and you keep it anyway, then it becomes a burden. でも必要ないのにそれを持っていると、それはあなたの重荷になります。And there's a story about this. で、それに関してお話が一つあります。Once there was a very simple monk and he lived by the river. で、一人のそのお坊さんがいて、彼は川の岸に住んでいました。And he would go every day and listen to the teachings of the head monk. で、毎日その行って、その一番お寺の偉い人のね、お話を聞きに行きました。And he felt very deep happiness in his heart. で、心の中には非常に深いその幸せの感情がありました。Because his life was very と simple. いうのは彼のその人生生活の非常にシンプルなものだったからです。Part of his practice was that every day he would take bath in the sacred river. で、その彼の修練の一つは、その聖なる川の中で毎日沐浴するということでした。So the monks, they wore a very simple cloth around their midsection. で、そういうお坊さんっていうのは、その本当にシンプルなね、このなんていうの腰巻きみたいなものをね、着てるだけですね。Wash that cloth で、 and それを洗って、hang it on a branch. で、木にかけておけばいいわけです。And then he'd take his bath. そしてその後沐浴する。And one day he came out and he found that there was only half of his cloth was there. で、ある日、その沐浴を終えて出てきたら、その自分のつけていたものの半分しかそこになかった。Because a little mouse was coming and chewing on it. というのは、その野ネズミが来てね、その彼の
そのまあキレですよね。キレをこう噛んでたから。This became a problem. で、それがものすごい大変で、毎日のね、日々の問題になってしまった。So down the river, there was a man who he sometimes went to for advice. で、その川の下流の方に、そのいろんなことのアドバイスを聞きに行く、そういう男の人がいたんですね。And he asked the man, what should I do? Every day the mouse is chewing on my cloth, and now I don't have full cloth to wear anymore. で、その男の人にね、いや、私は毎日沐浴して、その自分の洋服をそこにかけるんですけれども、野ネズミが来て、それをこう噛んでるから、もうちゃんとその自分の体を隠れるほどの布のね、あれがなくなってしまったと。So どうしたらいいんでしょうか。the man said, oh, you need a cat, because the cat will keep the mouse away. そしたら男の人が、あ、じゃあ猫を飼えばいいじゃないかと。猫を飼ったらネズミが来なくなるでしょう。Very good, I'll get a あ、 cat. それはいい考えで、じゃあ猫を飼おうと。So he brought a cat, で and 猫を持ってきて、連れてきて。he was in the river taking his bath, very happy that his cloth was not being chewed on. そしてその川で沐浴していた。そして自分の、ね、洋服がちゃんとその野ネズミに食われないでそこにあるということにとてもハッピーだった。Then he noticed the cat was crying all the time. すると猫がいつもみやみやと泣いてることに気づいた。He couldn't meditate. あまりにもうるさくて瞑想することができなかった。So he went to the man again. でまたそしたらそのアドバイスをしてくれる男の人とか言ったんですね。He said, oh, your advice is very good because the mouse is gone. であなたのアドバイスはすごく良かったと。もうネズミも来なくなりました。But I have another で problem もまた now. 今度は次の問題が出てきちゃった。 This cat is always crying. この猫はいつも泣いてる。 The man said, aha, you need milk for the cat. で、その男の人が、ああ、それだったらね、じゃあ猫にそのミルクをあげればいいんだ。 And the monk said, where do I get milk? そしたら、そのお坊さんが、ミルクなんて一体どこから持ってきたらいいんですか。 And said, you need a cow. この人が、じゃあ牛を飼えばいいじゃないか。 So he brought a cow. で、牛を飼ったわけですね。 Now he had a cat and a cow. 今度猫と牛を彼は持つことになりました。 And the mouse was gone. で、もうネズミはいなくなった。 But then he was in the river and he heard that the cow was also crying out. で、その沐浴をしていると、牛もね、もっと泣いてた。 And he was taking a lot of time every day, feeding the cow, milking the cow. で、毎日ね、猫に餌をやったり、牛に餌をやったり、牛のミルクを絞ったり、もうすごい時間をかけてそういうことをやらなければいけなくなった。 So he went to the man again. で、だからそのまた男の人のところに戻ってって、 So the cow is all, it's just hard work taking care of a cow. その牛の面倒を見るというのはものすごく大変だ。 What should I do? どうしたらいいんでしょう。 The man said, aha, you need a wife. わかったわかった。お前はね、ワイフが必要だ。 So he was married. で、そこで彼は結婚したわけです。 And the wife said, I'm not living here on the bank of a で、 river. 奥さんはね、私こんな川の岸になんて住めないわと。 I said, I want a house. 私が家が欲しい。 And so he got a house. でそして家を買いました。 Then he realized he had to work to maintain the その house. 家を維持するためにね、もう一生懸命働かなきゃいけなくなってしまった。 And the cow and the cat. そして牛と牛と猫と全部ね、維持していかなきゃいけなくなりました。 Then his wife had a child. そして奥さんが子供を産んだ。 And his guru, his teacher, had been away on a pilgrimage. で、彼の先生がその巡礼の地に旅を出てたんですね。 And he came back to that area to give his teachings again. そして帰ってきて、またそこで教えをね、教えてあげようとした。 But he saw his favorite student wasn't coming to any でも自 classes. 分の大好きなその生徒は、もはやその自分のクラスには来なくなっていた。 He asked him, where is he? 彼は一体どこ行ったんだと聞い He たん said, ですね。 oh, he lives in that house. 彼はそこのうちに住んでますよと。 So the teacher went to see a student. で、先生がその生徒のうちに行ったんですね。 Student said, I'm so sorry, sensei. You know, this house and all these things, they're holding on to me. I can't come. で、その生徒さんがね、先生ごめんなさい、私はね、このうちもその猫も奥さんも全部ね、この自分をここに縛り付けているから、私はそのクラスに行く時間なんかないんですよと。 So the next day, the monk heard his guru crying out. で、その次の日、その自分の先生がね、
音語で叫んでるのを聞いた。Where is my sensei? He was looking for his guru. で、彼はその自分の先生を探してたんですね。私の先生はどこにいるんだろう。And he saw him down by the river holding onto a tree. The guru was crying, or No, the guru was crying and holding onto a tree. グルはそこで泣きながらその木にしがみついてね、泣いていた。So the student went down and said, Sensei, Sensei, how can I help? でその生徒が先生のところに行って、ね、先生大丈夫ですか？どうやったらなんとか助けてあげたいんですけど、どうしたらいいですかと。And the sensei said, This tree, it's holding on to me, it's got me. で先生は、私はもうこの木にね、縛られてしまってる。私は木に捕まえられたと言ったんですね。And the student said, But just let go. で生徒が先生に、そんなの木なんてもう手を離せばいいじゃないですかって言ったんですね。Guru looked at him and said, Yes, exactly. でグルは生徒を見て、そうだ、確かにそういうことなんだ。You're holding on to too お many 前 things. はそういうたくさんのものにしがみついてる。Of course, this story doesn't mean that you can't live in a house. でもちろんその話はね、あなたがその家を持ってそこに住んではいけないということではありません。Or that you can't have a cat あ in る a いは town. その牛を持ってちゃいけないとか猫を持ってちゃいけないということではありません。But the point is that if we're not careful, things will take over our life. でも大事なことは本当に注意しなければ自分が持っているそういうものがそのあなたの生活の全てとなってしまうということなんですね。So it's actually a practice of yoga called Atyahara, ヨガの修練とはアチャハラと呼ばれるものです。or to give up Atyahara, which それは means over collecting. それはどういうことかというと、そのアテハラを捨てるということなんですね。溜めすぎたものを捨てるということなんですね。How many of you have something at home that you plan on using someday, but you have never used it before? お家にね、いつかは絶対使うだろうなと思って取ってあるものがある人。It's a practice to let go of these things. そういうものを手放すね、訓練をしなきゃいけない。And make your environment simple. 自分のその周りをね、シンプルなものにしていかなきゃいけない。To be able to focus on the inner self. でそうすることによって自分の心の中の自分というものに焦点を当てることができます。So the next is the mind. 次はマインドですね。And in the Bhagavad Gita, Krishna says that the mind is like a little factory. でバガバダギータの中でクリシュナはマインドというものはその工場のようなものだと言っています。Coming out of the factory, there's a conveyor belt with many ideas coming off. で工場の中にはね、そのコンベヤーベルトがあって、いろんなその考えがこう出てくる。So it's very easy to get attached to all the things coming out of this factory. でその工場から出てくるさまざまなものに本当にこう執着してしまうのは簡単なことです。We worry about many things that will never happen. で絶対に起こり得ないことなのにそれに対して心配してしまう。And there's many things that we can't do anything about anyway, but we still worry で about. 結局自分で何もできないことなのにそれを心配してしまう。そういうこともたくさんある。And many different desires I keep. で自分がその自分の望みですね。たくさんの望みを持ってしまう。So in the Bhagavad Gita, when Arjuna asks Krishna, what is the sign of a person who's in fixed consciousness, steady spiritual consciousness? バガバダギーターの中でアルジュナは本当にその固定したマインドを持つ人っていうのはどういう人ですかという質問をしたんですね。Krishna says, Prajahati yadakaman sarvan partamanogatam atman yeva manatushta stita pragnasta dochite, which means that a person who's fixed in spiritual consciousness is able to not identify with all the things coming off the mind's conveyor belt. でそのクリシュナの答えというのは、そのコンベヤーベルトの上に乗っているさまざまなことをにその執着しないで精神的なものというものに心を向けられる人、そういう人がその
Able to not identify with Hmm? it. Doesn't identify with it. でそういう、だから自分のその考えがいろいろ出てくるんだけれど、それが自分のものだというふうに思わない人。Because Krishna also says that the mind can be the best friend or the worst で、 enemy. クリシュナは、またマインドというのはあなたの最高の友達にもなるし、最高の敵にもなり得ると。And then one should simplify one's mind. だからマインドをね、その簡素なものにしなきゃいけない。The best way to do that, he said, is to think about how to do good for others. で、それをどういうふうにしたらそういうふうになることができるかというと、他の人のためになることを考えればいいんだ。And he also tells a story about the way that the mind takes us on many journeys. で、マインドというのはさまざまなその旅をする、ね、そのことについての一つのお話があります。So one day, there was a man who got on a train. ある日、その一人の男の人が、汽車に乗りました。And more people were getting on the た train. くさんの人がこう汽車に乗ってきた。It's become very crowded. とってももう混み合ってきましたね。And then he saw a very attractive woman got on the train で、そ also. こで一人のとても魅力的な女性が乗ってきました。で、 And he noticed her. 彼は彼女に気がついたんですね。 And then the train went into a tunnel. そしたら、この汽車がトンネルの中に入っていった。 And somehow the lights in the train went off. そしてそのトンネルの中に入ったら汽車の電気が全部消えてしまった。 And there were so many people in the train that people were bumping into each other. で、もう真っ暗ですからね、そのトンネルの中で汽車の中でみんながこうお互いに体をぶつけ合ってたんですね。So he had noticed that this attractive woman had gotten on, and he began to think, I think she's standing next to me now. そして彼は、その前に乗ってきた綺麗な人はね、私の隣にいるっていうふうに思ったんですね。In fact, my arm, I think, is touching her arm. もしかしたら自分の腕がね、その彼女の腕に触ってるんじゃないかと思ったわけです。And he thinks, actually, I think she probably likes me. もしかしたら彼女もね、私のことを好きなのかもしれない。And probably we'll get married. もしかしたら私たちはね、結婚するかもしれない。And then it's going to be great because my parents are going to be so proud of me. They always said I was, I'd never be anything good. 私の両親は私のことをね、お前はダメでってずっと言われてきたけれども、こんな綺麗な女の人と結婚してね、きっと両親は自分をね、自分の息子だと思うだろう。And we'll live in a big house. 私たち大きな家を買ってそこに住んで、 And I'm going to work so hard. 一生懸命働いて、 And we'll have these two big cars. で大きな車を2つ買って、 We'll go on vacations together. 一緒にバケーションも行くし、 And then all of a sudden, the train bursts out of the tunnel into the light. そしたらちょうどその時にね、その汽車がトンネルから出て光が当たったんですね。 And he saw the person touching his arm was a very old man who was just bumping into him. そしたら自分の腕が触ってた相手の人はね、年寄りのおじいさんで、彼の腕が自分の腕に触ってたということが分かりました。 And he jumped back. Oh. でもうジャンプしてね、一体自分何を考えてたんだろうと。So Krishna says how we become so identified with the thoughts in our mind, and we go through so many emotions. だからクリシュナが言ってるのは、私たちはそういう自分の頭の中にあるさまざまな考えが自分のものだと思ってる。それを同一視してしまうね。そして、then we become Many emotions. そこからそのさまざまなその感情が生まれてくる。But he says if you can learn to be happy simply by observing your higher self. でもそのより高い自分というものをね、その観察してハッピーになることができれば。Atmanyevatmana tushta. Tushta means satisfied. で、トゥシタというのはその満足するという意味ですね。And the atma means the self. アトマというのは自分という意味です。So he says those who learn how to feel satisfaction inwardly from them seeing themselves. そして本当に心の中の自分というもの、内面の自分というものを見て満足することができると、They can be fixed in consciousness. でそういう人というのはその意識を固定することができる。So it's a kind of simplicity to be satisfied with one's own self. でそういうね、その自分の心の中で満足するというね、そういう感想
簡素さですね。So, one of the ways I mentioned in order to simplify the mind で、そのマインドをシンプルにするためのその方法の一つ、私が今いくつか言いましたけれども、is to think about how to do good for others. 他の人に一体他の人のためになることをするということですね。そういうことを考えることですね。When we have a service mind, でそういうね、奉仕という気持ちがあれば、the mind becomes more peaceful. マインドは非常にそのピースフルになるんですね。And when I'm thinking that I need to enjoy the world, then it becomes very complicated. でもその世界をね、自分はエンジョイしなきゃいけない、楽しまなきゃいけないと思うと、もっともっとその複雑なものになってきます。Another very simple way to purify the mind で、そのマインドを浄化する簡単な方法というものは、is to become aware of which things I can actually do something about. 自分にできるものは何だろうということを知ることね。So I worry about many things, というのは自分はいろんなことを心配してるから。but I can't do anything about them. でもそういうことに対して自分は何もできない。Please name one thing that you worry about, but that you can't do anything about. じゃあ一つだけね、自分がどうしようもないことであってあるんだけれども、でも自分の頭の中ですごく心配していることがあったら言ってください。Your health. Health. Well, that's something maybe you can do something about health. 健康とおっしゃいましたけど、健康はまあその人によりますけどね。I'm saying something maybe happening in your life or in the world that you don't have any control over. で例えば世界に起こっていることで自分ではコントロールできないようなこと何かありますか？ To your health, you can improve your diet, maybe exercise. 健康はね、運動をしたり、ダイエットをしたりしてね、よくすることができるかもしれない。Yes? Emotions. Good emotions. Emotion. Be more specific about something that's happening in your life that you worry about. Maybe something. Yes, go ahead. 大統領、トランプ大統領、アメリカのトランプさんが Okay, politics. Like, there's a lot of things that go on in politics, and people read the newspaper every day. But there's nothing you could really do about it. 例えばね、その新聞にはそのいろんな政治的なことが起こっててね、毎日それを読みますけれども、読んでも自分で何かできるわけではない直接ね。You were gonna say. Earthquake. 地震もそうですよね。Yeah, you might do a little preparation, もちろん少しはその地震の準備もできるかもしれない。but it can come at any time. でもね、いつ地震が起きるかわからないですから If ね。 you analyze, most of the things that we worry about are things that we don't have control over. で本当にその自分がね、自分にコントロールできないこと、でも心配していること、それを本当に分析してみれば、 If you consider that and then let go of the things that you can't control, you'll have a simpler mind. でだから自分がコントロールできないこと、そういうことをやっぱり手放していけば、自分のマインドはもっとシンプルになります。So there are also what are called 4 agreements that you can follow with yourself that help to keep life simple. それからもう一つは、その4つの同意書っていうかね、同意事ね。でそれを自分のマインドを、自分の生活をシンプルにするための4つのその決まり事というものがあります。So I'm gonna tell them to you, but I'm gonna give you a quiz afterwards, so you have to say them back. 今それからこれからそのお話をしますけれども、お話をした後にクイズがありますからね、ちゃんと覚えておいてください。We have to have a prize for people who get things right. でそのちゃんとした回答をした人にはね、褒美があります。Are you worried now? みんな心配ですか？心配してますか？ What can I give you a prize? Okay, so okay, so the first way to keep a peaceful mind is to control your speech. でまず最初にその自分のマインドをピースフルにするためには、自分のその話すことをね、コントロールするということ。Because when we lie,
then we have to think all the time, how am I going to make up for this? で、嘘をつけばね、この嘘がどんどんまた嘘を重ねていくことになりますよね。So it's one of the tenets of Ashtanga Yoga to be very careful about your speech. で、アシュタンガヨガのその一つの教えの中に、自分の話すことをとても気をつけなきゃいけないということがあるんですね。If you tell a lie and then you sit down and meditate, your mind will be disturbed. You can't think. で、嘘を言ったら、この座って瞑想をしても、そのマインドが非常に乱れてしまって、ちゃんと瞑想することができない。The second point is to don't take things personally. 2番目はいろんなことをね、自分に向かって言われたりやったりするというふうに考えてはいけない。Because oftentimes, when people say something to us, then we take it personally. でもちろん人が何か言うとね、それは自分に向かって言ってることだというふうに思ってしまいます。But the way they're treating us is actually their issue, not our issue. でもその相手の人が自分に対していろいろ言ったりやったりするということは、自分のせいではなくて、相手の心のせいですよね。The third is don't assume anything. 3つ目のことは、その思い込みはいけない。So there's a story about this. それに関してはちょっとお話があります。A man goes to the mall. で、ある人がそのショッピングセンターに行った。And he sees his best friend coming out of one of the shops. そしたらその一つのお店から自分の友達がね、親友が出てきた。And his friend looks at him right in the eye. で、親友が自分のことを見たね。ち Turns around ゃん and と目 walks があ away. ったんですけれども、もうくるっと背を向けて向こうの方に行ってしまった。And the man is standing there thinking, my friend just looked at me and then walked away. で、その男の人は、自分の親友がね、ちゃんと自分を見てくれたのに、何も言わないでまた向こうに行っちゃったと思いましたね。He must not like me anymore. もう私のこと嫌いになったんじゃないか。So all week long, he's thinking なん about か it. もうずっとね、その友達のことを考えてるんですね。And the next time he sees his friend, で、その次にその友達に会った時に、he says, okay, I know you hate me. もうあなた私のこと大嫌いってもう分かってる。And by the way, I hate you too. 私もあなたのこと大嫌い。But why don't you just tell me? Be honest. Why do you hate me? じゃあなんでね、その正直にね、私が大嫌いって言わなかったんだ。And his friend says, what are you talking 友 about? 達はね、We're 何 best 言ってんだ、 friends. 私たちは親友じゃないか。He said, I saw you at the mall last 私 week. 先週はもう前はモールで見たでしょ。You saw me. あなたも私も見たでしょ。 You turned around and walked でも away. 私のことを全然知らん顔して向こうに行っちゃったじゃないですか。 So you hate me. だからあなたは私のこと大嫌いなんでしょ。 The man said, what day was that? で、その男の人がね、それいつだったの？ He says, last Friday. で先週の金曜日だ He った said, oh, I was at the eye doctor. 私はね、目医者に行ったんですよ、あの日にね。 They put drops in my で eyes. I 私 couldn't の see 目に目薬 anything. 入れたから何も見えなかったんだよ。 My wife had to come pick me で up. 私の奥さんにね、連れて帰ってもらわなきゃいけなかった。 I never saw you. 私、あなたのことなんて全然見えなかったんだよ。 But this man had suffered all week で long. もその男の人はもうずっと1週間もね、もう悶々と苦しんでた。 So this is how the mind can そうや become って an enemy. マインドがその自分の敵となってしまった。 So through the process of mantra yoga, で、マントラヨガの方法によって、 chanting the mantra, それマントラを唱えるということですね。 and through the thinking how to do good for others, そして他の人のためになることをどういうふうにしたらできるかということを考えて、 and also making a discrimination, which thoughts can I do something about, そしてその自分が何とかできるその考えというのは一体どれなんだろうというふうにそれを見抜くことによって、 and if I can't do anything about も it, し let 自分 them が go. 何もできなければそれをもう捨ててしまうと。 The mind becomes more simple. そうするとマインドはもっともっとシンプルになります。 And the third is, I want to, the fourth agreement is that to always do your best. で、4つ目の規則は最善を尽くすということ。 Because when you're doing your best, you have nothing to lament. で、やっぱり自分が最善を尽くしていればね、嘆くことは何もない。 Some days your best will be better than other days. で、その最善というのもその日によってだんだんやっぱり違うんですね。いい時もあるし、悪い時もある。 So do your best and don't worry about the result. だから自分の最善を尽くしてその結果がどうなってもそれはまあ心配することはない。 So quiz time. はい、クイズ。 So who can tell me the four agreements? じゃあその4つの規則、何でしたっけ？ Yes.
嘘をつかない。嘘をつかない。Don't lie. Yes. 発言に気をつける。You have to be careful what you talk. That's the first one. That's number one. 思い込み。思い込み、assume. Don't assume. Don't assume anything. で、最後。Call a friend. 最後。ね。Do your best. 最後。Do your best. Do your best. There's one more. その言葉に気をつけるというのは最初の Be careful what you say. だから自分の言う Don't ことに気を assume. つけ Do your る。 best. And 思い込みしない。で、最善を尽くす。嘘つかない。それは最初の。うん。don't take anything personally. You can call a friend. 友達電話してもいいですよ。友達電話して聞いて。この友達教えてくれるかもしれない。Don't take it personally. 自分に対して人に言われたことを気にしない。その人の問題だから。Yeah, it's not about me, it's about you. All right, all right. So we talked about your home. で、そのお家のことを話しましたね。Keep it simple. シンプルにしなきゃいけない。 The mind, simple. で、マインドもシンプルにしなきゃいけない。 And the heart should be simple. そして心もシンプルになってなきゃいけない。 So the best way to make the heart simple is to have gratitude. そしてその心をシンプルにするのに最善の方法というのは感謝の気持ちを持つということです。 There's two opposite concepts. One is gratitude. で、一つはその感謝をすると、その二つのね、その正反対な考え方があるんですね。一つは感謝をするということ。And the other is called entitlement. もう一つは、当然これは自分のものというふうに思ってしまうこと。When I think that I deserve something, でも私は、これは絶対私にこういうものがあって当然と思ってしまえば、I really don't appreciate it very much. いろんなことにね、対して感謝することはできません。But if I think I really don't deserve anything, でも本当は私には何もそのね、与えられる資格はないんだと思えば、I take everything as a gift. すべてのものが自分のところにやってくるものはすべて贈り物となる。So those who have a simple heart, でそういうシンプルな心を持っている人は、 they see everything as a gift, すべてのものをその贈り物として見ることができます。 all coming from Kami-sama. で、すべてのものが神様から来ると。 For instance, we have air to breathe. で私たちには呼吸のできる空気がある。Just now, we're able to see others in the room. で、今ここでね、その部屋の中にいる皆さんを見ることができる。In fact, there's a list somewhere. It's called the 7 Wonders of the World. で、その世界の七不思議というね、そのリストがあります。 Who can name what the 7 Wonders of the そ world の世 are? 界の七不思議、言える人いますか？ One of them is the. Okay, go ahead. You tell me. Pyramid. The Great Pyramids. Yes. ピラミッド？ Oh, China Wall. チャイナのね、なんだっけあれ、なんとかのウォール、長い。バンディの頂上。Any more? ナスカの地上絵。Oh, the Peruvian, what do you Yeah. call those? Okay. All of these are not what I'm thinking about. それは私の考えてる七不思議ではあります。 Actual 7 wonders of the world, they have to do with our sight. その七不思議っていうのはその見るということに関してですね。 And our power to hear, そして聞くということ。 the power to smell, で、匂いが嗅げるというこ the power と。 to feel, そして感じるということ。 the power to love, そして愛する力、 the power to have gratitude, 感謝する力。 the power to forgive. で、その許してあげる力。 These are actually the 7 wonders of the world. それが世界の七不思議なんですね。 And we all have them. 私たちにはそれ全部持ってますよね。 They're a gift coming そ down れ to は us. 私たちのところにやってきた贈り物です。 So here's another story. This actually happened just very recently. で、もう一つこれからお話をしますけれども、これは最近起こったことです。
we were all just in India. で、私たちみんなインドにいたんですね。And a friend of ours was coming to India also. で、その友達もインドに来ることになってました。 But she didn't know that her Indian visa had しか expired. し、彼女のインドのビザがもうそのエクスパイアしてたのがわからなかった。 So she flew all the way from San Diego to Calcutta. で、サンティアゴからカルカッタまで飛行機で来たんですね。 And when you land in India and you go to the immigration, で、インドに着いて、そのイミグレーションに行った。 they look at your passport, パスポート見ますよね。 they look at your India で、 visa. インドのビザはどこにあるかってそれ調べられますね。 If it's expired, もしそれが期限切れだったら、 they tell you, go あ away. もう入れませんよ、帰りなさいと。 Turn around and go away. でも引き返しなさいって言われたん So です she ね。 had flown all that way and she had to turn around and then fly. Where did she go? Back to San Diego. No, she first went to a Middle Eastern country. Right. Was it Turkey? Okay, she flew Oh, to yeah, it was Turkey. Turkey. She had to fly to Turkey. で、その彼女はその帰りなさいって言われたときに、そのカルカッタからトルコ回りで行ったんですね。 And she had to stay in a holding cell in the Turkish airport. そのトルコの空港のその保留所みたいなところにその投入されてしまった。 It was not a very nice place. とてもあんまりいい場所じゃないですね。 It was there were what are those little cockroaches? Goki booty. Goki booty. そこにはゴキブリがいた。 And it was a very smelly place 匂いも変な匂いしたし、 and dirty 汚かったし、 and not nice furniture. で家具もね、綺麗な家具ではなかった。 And she had to stay there for 5 days. そこに5日間も投入されてました。 However, in the cell, there were some refugees that had come from a country where they were being persecuted. で、その同じ投入している場所に、どこか別の国から来て、逃げてきた難民の人がいたんですね。 And they had gotten refuge there. で、そこで、一応止めてもらってた。 Before they left their country, they were being shot at. で、その人が自分の国から逃げてきたんですけれども、その逃げた自分の国では、もう本当に殺されそうになるようなね、そういう状態だったんですね。 And when she met these refugees, they were the happiest people in the world. そしてそこにいた彼女が、その移民の人たちと、難民の人たちと会ったときにね、分かったのは、その難民の人たちっていうのは本当にね、ハッピーな人たちだった。Visual evidence. これ、 Here, そ here's の one 時 of の写 them. 真 You で can すね。 pass that. That was one of the refugees. それは Just, その難民の一人です。 you can see her in the cell enjoying just feeling gratitude to be safe. で、彼女はそういう保留所にいたんだけれども、そのような生死をね、さまようような状態のところからここに来れることができて、それにOf entitlement when she came in. で、私の友達はね、私は当然入れると思ってきたわけですよね。 Why am I being put in this なんで dirty それ place? なのにこんな汚い場所に連れてこらなきゃいけないのかと、そういうふうに彼女は考えてた。 And she was very unhappy で、それですごいアンハッピー、幸せでな until かっ she たね。 met these young women この女の人と会うまでは。 who found this to be the happiest place on earth. そしてその彼女は、ここがもう本当に地上で一番素晴らしいところと思ってた、その難民の人は。 And she was thankful that she had been turned back from India to go and meet these people. で、彼女は私たちの友達はね、結局インドから追い返されて、ここに自分が連れてこられたということに感謝できるようになった。She learned that it doesn't matter what your environment is if you have a grateful heart. だから自分の周りがどんな状況であっても、その感謝の気持ちというものを忘れなければ、その状況はあまり関係ないということが分かりま On す。 the other hand, if I live in the nicest place in the world, でもその世界でもその最も素晴らしいような場所に住んでいたとしても、 but I'm not grateful, でも感謝の気持ちというものがなければ、 then I'll be very unhappy. 私はそのハッピーであるとは言えないでしょう。
So the yoga scriptures say, develop gratitude. だからヨガの文献にはその感謝の気持ちというものを高めなさいというふうに書いてあるんですね。 Remember that you have the 7 wonders of the world with you right で now. あなたはすでにその世界の七不思議を持ってるんですね。 And if you carry that gratitude in your heart, then you'll always feel happy. であなたがその感謝の気持ちというものをあなたの中にいつも持っていたならば、いつも幸せでいることができるでしょう。 So now we'll take a few reflections. じゃあ、感想とかね、ある方はどうぞ。 There's a difference between a reflection and a question. 質問と感想っていうのはちょっと違うんですね。 Question I have to answer. 質問っていうのは私をそれに対して答えなきゃいけない。 It has a question mark at the end. 最後のところにクエスチョンマークがありますね。 Reflection means anything you heard that seemed valuable to you that you can take away from. で、感想というのは、その今日聞いた中で自分にとってとっても価値があったと。で、それをもうずっと思い出していたいというようなことですね。One idea or one 例えば sentence. 一つのアイデアでもいいし、一つの文章でもいいし、自分の心に残ったこと。 And when you reflect it back, then everybody else will get benefit. で、その話をすることによって、他の人のためにもなるという、そういうことですね。 So just close your eyes for about 10 seconds じゃあ、10秒間ぐらい目をつぶって、 and think of the one thing that stuck with you. 一つだけ自分の心に残ったことを考えてみてください。 And when you open your eyes, you can say what it is. で、目を開けて、それが何だったか言ってくださいね。10 more seconds. あと10秒。I want to give you some thinking music. 考えるミュージックはありますからね。Okay, time's up. はい、終了時間です。 Okay, please reflect back. Anything that you heard that you think might be useful. じゃあ、今日ね、聞いたことの中で、これ使えるなと思ったこと。Yes. 余計なものを持たない。 Not to have anything unnecessary things. Yes, and actually, there's a story in the Srimad Bhagavatam, the great bhakti scripture. で、バクティの文献の中で非常に素晴らしいバクティの文献の中のシュリーマド・バガバタンという本があるんですけれどもね、その中に一つお話があります。 There was a great sage who lived alone in the forest, で、森の中に一人の偉大な聖人が住んでいました。 and he was enlightened. で、もう本当に目覚めた魂だったんですね。 And one day, the king came through the forest with all his soldiers. ある日、その王様が自分の家来を連れてその森にやってきました。 And he met that で、 sage. その聖人に会いました。 And after talking to him, the king realized this is an enlightened person. で、その聖人に話した後に、この人はやっぱりね、その自己を悟った人だということが分かったんです So ね。 he asked the sage, で、 he その said, 聖人に聞きました。 how did you become enlightened by で this? どうやったらこういうふうにね、目覚めることができるんですか？ And the sage said, I have all my teachers here. で、聖人はね、私はここに、みんな私の先生はみんなここにいますと。 24 gurus I have. 私は24人のグルーを持ってます。 And the king said, excuse me, but I don't see anybody. で、王様がね、いやいや、私、誰もそんなところに見えませんよと言った And ん then で the すね。 sage began to note all the natural things around him で、聖人はその自分の周りにある自然なものを指さしました。 that had taught him the で、 lessons そうい of life. うものが私にその人生のレッスンを教えてくれた。 So
one lesson he learned で、一つのレッスン、彼が学んだ一つのレッスンは、 as he was sitting chanting his mantras every day, で、座って毎日マントラを唱えているときに、 he saw a small hawk fly up into the air. 一つのその鷹がね、ハゲタカ、鳥がね、その空の方にこう飛んでった。 holding onto a mouse. で、そのネズミを捕まえながら、その唇にね、 And two bigger hawks came and そ grabbed した him. ら彼よりもっと大きな鳥が来て、その鳥を捕まえた。 They wanted the mouse. で、その大きな鳥は、その小さな鳥が持ってるネズミを欲しかったわけですね。 The smaller hawk dropped the mouse. そして、その小さな鳥がそのネズミを口から離した。 And he flew away free. そして、その小さな鳥は助かったわけですね。 So he learned this lesson that don't hold on to things. で、それを見て、その聖人は物事にその執着しちゃいけないんだなっていうことを学んだ。That aren't necessary. で、それは必要じゃないものをにね、執着してはいけない。 So the mantra I remembered from that, で、そこから学んだマントラ、私が覚えてるマントラというのは、 drop the mouse. ネズミを落とせ。 Go free. What are the reflections? 他にありますか？ I have some from the internet. Okay, give one from the internet. From Prema Rani. She said, I like when you mentioned the importance of having a simple heart. で、シンプルな心を持つということが心に残りました。 Yes, thanks, Prema. I wanted to mention something about a simple heart also. で、そのシンプルな心を持つということについてちょっともう少しお話ししたいと思います。 And that is that the world is a mysterious place. で、世界というのはね、非常に神秘的な場所だと。 In fact, everything that happens to us in life is a miracle. で、私たちの人生に起こるすべてのものはね、奇跡なんだ。 And everything that happens to us is unique. で、自分のところで起こるすべてのものっていうのは非常にユニークなものでもある。 And not only that, we can't figure out everything in this world. で、そればかりでなく、この世の中のものを自分でね、どうしてこうになってるかということを考えることもできない。 Because it's beyond our というの comprehension. は、それは自分が分かる、理解できる、 So one of the ways 域を超えたものだから。 of simplicity is simply accepting that the world is a miracle. だから、その世界は奇跡だということをね、ただただ受け入れることができれば、 And not demanding to try to figure everything out. そして全てのものを理解しようとしなければ、 Take it, as Havi Prabhu was saying, as special grace coming to us from Kami-sama. で、ハビさんが言ったように、これはその神様から贈られた特別の慈悲だというふうにね、考えることができれば、 We have time for two いい more んだと。 reflections. 2つあと、心に残ったこと。 Yes. 4つの、なんだ私が成功したその中の、There were 4 agreements that you talked. 自分が言われたことを、相手の問題だから気にしなくてもいいの。 Don't take everything impersonal. Yes. 私はそう人になんかわーって言われたときに、私が悪いんだと思う癖があったの。Yeah, I always think when people say something, it's my fault. 自分の問題として受け止める癖があったので、 I always have a tendency to think it's my problem. それはすごい相手の問題だよっていう鏡なんですかね。 So it's like the person, the other person is like a mirror, and then it's their problem. それはすごい気が楽になる。 So that made me relieve the burden. Good. Good reflection. Thank you. One more. Yes. これは質問でもいいですか？ Okay, we'll take one question. One small- Go ahead. どうぞ。どうぞ。どうぞ。いいんですか？立った方がいいんですか？なんか最後に言われてた難民の話やつ。私も全く同じ経験をフランスでして。She did exactly the same experience in France. The story of the devotee who were captured in the cell in Turkey. Yeah.
私はホームレスになって、難 She 民 became たちの homeless. 収容されるところに来たんです。 So she went to like the camp that they hold all these people. It's a refugee camp. その時に同じことを思ったんです、彼女と。And she felt the same thing. 私は as とて your も friend. 悲劇のヒロインみたいな気持ちで、そこに I 行っ was たけど feeling that I was the heroine of this sad. なんか友達になった子がとても今幸せだって言ってたんです。 But all the people there that I befriended them said they were very happy. だから私はもっと頑張れるなってその時に思って。 And I felt like I could do better than this. だけど今日本に帰ってきて暮 After らして coming いる back to と Japan, 目の前のことで悩んだりと I か always worry about the things around me. そういう思いを忘れてしまう。 And I kind of forget how I felt at that time. 小さいことでくよくよしたり And I always worry about the small things. そういうのってどうしたらいいですか？ So how can I deal with that kind of... One simple thank you. Thank you for that story and for the excellent question. そのお話とね、素晴らしい質問ってありがとうございます。 So, one simple meditation that I do every day で、私がやるね、毎日やる、本当にシンプルな瞑想があります。 before I begin my mantra meditation in the で、 morning. 朝、そのマントラメディテーションをする前に、I center my thoughts on gratitude. で、自分をその感謝というね、気持ちにその心を向ける。 And I also try to attain a state of mind that is in the Bhakti scriptures is called akinchana. で、そのバクティの本によると、そのアキンチャナと言われることがあるんですけれども、それになるように自分の心を持っていく。Akinchana means that I don't own anything and I'm helpless. Actually, I'm at the mercy of higher powers. で、アキンチャナっていうのはね、もう私はどうしようもないと。で、私はすべてのことをより高い力に任せてね、その人のおっしゃるようにしますっていう、そういう感じに自分の心を持っていく。I'll tell you one day when I realized this state of akinchana very strongly. ある日ね、アキンチャナという私は何もできない。私はあなたの慈悲にすがるしかないという、そういう状態に持っていくっていうことについて、一つね、お話をします。Every afternoon I take a 17-minute nap. で、私は毎日午後にね、17分のね、お昼寝をします。So as I was waking up from my afternoon nap, その午後のお昼寝から起きるときに、 I was still lying there. まだそこにちょっと横たわってたんですね。 I became very aware of my heart beating. で、自分の心臓のね、脈拍っていうのね、鼓動、それに気がついた。I thought this is a miracle. これはもう本当に奇跡だと。How is it going on? なんでこれがこうずっと続いていけるんだ。私がやってるわけではない。 It's maintaining my life. 私はこうやってね、自分の命をつないでるわけでもない。So I had a conversation with my heart. で、私は自分の心臓とね、ちょっと会話をしてみました。I said, I thank you very much. で、心臓にね、本当にありがとう。I deeply appreciate the work you've been doing for me all these years. ここ何年もの間にね、私のために一生懸命働いてくれて、本当に感謝してます。And my heart answered me. そしたら私のハートが答えてくれた。He said, you're very welcome. どういたしましてと。He said, but actually, I'm only doing my duty. でも私はね、私の義務を果たしてるだけなんですよ。He said, at any time, I can be asked to stop. で、私はね、いつでもこのハートを止めることができるんだ。It's not up to me. それは私次第ではないんですよ。And when I sat up from my nap, で、お昼寝から目覚めてね、こう起きたときに、I felt this full state of akinchana. Like I don't have anything. I'm actually on borrowed time right now. アキンチャナ、要するに私には何もないと。私がこうやって生きてる時間っていうのはもう借りて生きてる時間のようなもんだっていう、そういうね、感覚がバーッとこう強く押し寄せてきた。This is what is called reality. それが現実なんだ。And if you're able to get in touch with reality, at least before you start your day, だから一日が始まる前にね、少なくてもそういう現実
にその心を持っていくことができれば、 then you can adjust your perspective. そしたら自分の見方というものをね、アジャストすることができる。そして感謝の気持ちを持つことができる。You have the 7 wonders of the world right with you. で、あなたにはその世界の7不思議を今持ってるわけですからね。And now we're going to end with some more chanting. で、この話はもう少しチャンティングを続けて終わりますね。I have a special tune to chant the Hare Krishna mantra to. で、今日そのハレクリシュナマントを唱えるんですけれども、特別なトゥーンがあります。And this tune is so beautiful で、このトゥーンはとても美しいトゥーンで、 that it will go into your ears and into your mind and heart. 多分あなたのその耳から入っていって、マインドに行って、あなたの心にも届くでしょう。And it won't come out again. そしたらそこから絶対に出てこなくなる。 And then when you're going to work or you're 仕事 going に to 行っても school, 学校に行っても、 you'll be walking along で歩いてても、 and you remember the tune. このトゥーンをね、ずっと思い出し続けるでしょう。 And then you'll start dancing. で、そこで踊り出すかもしれない。 And people will be, why are you 人 dancing? がね、なんであんたこんなところで踊ってるのって言うかもしれない。 I have this song, it got caught 私 in は my もう heart, I こ can't の get it ハート out. の中にこの歌が入っててね、もうそれを出すことができない。 And then you'll start to feel happy all the そ time. していつもハッピーになってしまうかもしれない。 And your mind will become more clear. で、マインドももっともっとはっきりするでしょう。 So if you don't want that to happen, それが起きてほしくなかったら、 then please wait outside during this song. この歌の時に外で待っててください。 And then we'll lower the lights for this so we can concentrate just on the sound of the mantra で itself. ちょっと電気を暗くして、このマントラの音にね、心を集中させてください。Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Now we're chanting this tune. I want to show you something that goes along with the chanting. チャンティングしながら、このことをちょっと。 And that is when you feel some happiness in your heart, で、心の中で幸せを感じると、 then you can do this special dancing. この特別な踊りがあるんですけど、それをやっても構いません。 And I'm going to teach you a special dance 皆さんにこのスペシャルのダンスを that you can do anytime これどこでやってもいいですよ。 for the kirtan. チューターをやってる時にね This dance step is called the Swami. これはスワミというステップです。 So please watch very carefully. じゃあちょっとよく見てくださいね。 You'll notice my feet are equidistant. 今足はね、ちょっと離して立ってですね。 I step left over right. で左足を前に出します。 Now I'm stepping right そ over れを left. 戻して右足を前に出します。 Now, while I'm singing the mantra, both hands go in the air. で、マン
ントラを歌いながらやってはいます。 Okay, you can stand just for a minute. Make sure you don't step on anything. Right. Left over right. Watch me. Now you don't have to keep your hands up. 手はずっと上げてなくても構いません。 But when you chant and you put your hands in the air, でもチャンティングしながらこういう手を上げると then all the cares and worries in your heart will fly away. Just like that. 自分のその心の中にあるすべての心配事、そういうものが全部飛んでいってしまいます。 To the beat. ビートに合わせてくださいね。 Now, a slight variation with the hands. You can put one hand down and one hand up like this. はい、手でこういう格好をすることができます。で、足は続けてやってくだ Now さい switch ね。 sides. はい、じゃあサイドを変えてください。 Very good. One more variation, but it's a little hard to do. はい、もう一つ形の違うのをやりますけど、ちょっと難しいですよ。 Foot goes はい、 behind 今 you. 度足を後ろ側に出します。後ろの足にこう出していきますね。 And behind. はい、 Very 後ろ、 good. 後ろ、後ろ。 This dance is called the swami. はい、このダンスはスワミというダンスです。 Okay, we can all sit down. はい、じゃあみんな座ってください。 Now when we're chanting, はい、そして今度みんなと一緒にチャンティングしますけれども、唱えますけれども、 if you feel inspired, もし踊りたい人がいらっしゃったら、 then you can stand up 立って and you can do the swami. スワミをやってくださいね。 Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Krishna Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Rama Hare Hare Krishna, Krishna Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Rama Hare Hare Krishna, Krishna Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Rama Hare Hare Krishna, Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Hare Rama,
Good Swami. Don't be afraid to do the Swami. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama.切れちゃったので、配信停止します。ハレクリシナ。